Tabuk khe chwng Shillong Meghalaya ni direct thang tong hwndo railway station o. Family company man do dia kong. Bye bye. Nok thang call khani do. Sok pro do thang dia kong. Yang khe nadi sini Agartala ni hwnkhe train hwnkhe hai borok sa swkang, borok sa swkang ta. Borok sa swkang. Sini seat hwnkhe 71 do, 71. Hwnkhe saklang khe rasukjak 65 wngkha do. AC sara bo hai kutung wng tongo. किधर जाएगा? अगरतला। अगरतला কোথায়? Apple hale ama 1 kilo si 100 rupiah. 1 kilo. 100 rupiah. Manas nai ha. 2 kilo rok hai nai 2 kilo rok. Train bisingo chwng aswk tongphuru masa yakung kwrwi ta bo rang sango hinkhe ba 20 taka je tongmani roi rwnai. 100 taka tongkhe roi rok hinwi chwng kha swngjak ta ang. Train o sa khailai hado. Borok swkang bo sini ta sini daba o. Borok chwng kwthang. Tabuk hwnkhe train bathak tong do. O train bathak tongmani karon hwnkhe hai si do. Hojai railway station gandaro. O station bai okni kisa chal do, aro bathak tong do, tamani bang bathak se siya. Hwnkhe ba sini ani seat gandaro achuknai Assamese ni phatar ongkhaini hanta bo bo. Tamani aro bathak hwnwi si aroni o omo borok rok sao, o jaga masa buma masa bwsa maknwi accident wng ta. Accident wng mane sini train bai wng hai ta. Hwnkhe ba sini train bathak tong laha kha o jaga haini bai si. Hwnkhe ang nirokno phunuknai, haphano blur khai ma rwnai hwndo, jera hwnkhe strike rok phi mai bini si. Nirok borok thwimani video full naina hinkhe ani Facebook o thangwi naidi do, o jaga ang rwjak si. Ani Facebook ni account ni bumung khe BB Jamatia hinwi rwjak do. Baksa busu sibaiya pha tongnai, baksa busu bo sibainai hinkhe naibaidi. লৈ গ'ল নেকি? তাতে আছে, মাজত পেলোৱা আছে। দেখা পাম। मुझे वो वीडियो बनाना है पूरा। फिर भी नीचे, नीचे। Borok. Kiri langmani. Tabuk khe Lumding o bwsa tong do, Lumding o. Tabuk khe Lumding o sopai jak do, Lumding o tei 5 minute, 5 minute, 5 minute. Ruti sala ha, ruti, ruti kaisa. Tar sokol ha, babu. 4:15 te bwswk bai tong do. Chwng khe tabuk sakla bai kwnwi naro Siddhashram jora wngwi phai tongo. Wansa rokno hai 10 taka 20 taka se rwliya. Oro jaga si aswk chali tongya tei bo morning walk bo khaijak twi ta. Auto saka laliya se. Oro gari naisino gari phai. Durga no khai Durga. Oro sa aswkma paisika. Silasori gari kalaijak bwswng tabuk. Omo video clip hinkhe do, omo chwng sakla bai kwnwi o Raja Raghuvanshi thwimani aro sakani o bridge tola o ta chwng sakla bai kwnwi video rok, photo rok chak tongmani si Odisha ni borok rok nirok nukha na bwle borok sister nirok no chwng kisa video shoot khai manai de hinkhe bo khai di hi o borok ni drone bai se khai do hinkhe ba jera nok thangwi ang nirok no rohornai kha do nirok ni video clip hinkhe ba dodi baiya thik khe hi ang bahaino ta aro hai hinale borok ni drone bai video shoot khaimani bwswk naithok hinkhe Facebook o bahaino ang roi rok bainai tini picture rok bwswk naithok naithok khe drone bai shoot khaijak. Nahale omo Raghuvanshi thwimani jagani waterfall ta. Omo bo haino. Nahale twi tugu, twi tugu nai de sister hinsa se borok hwngo do. Chwng joto pal khe twi tugu la hwnkhe borok drone bai shoot khailai khe teibo naithok nai hintai nahale. Twi chwngmani aswk khe bo chwng bapre Shillong Meghalaya thangla hwnkhe ta Tripura o phainai se bwkha ekdom kwrwng pai ta. Chini Tripura o phailai hwnkhe hai mwnakma khe se nugo. Borok yang Shillong Meghalaya o le aswk respect borok borokno. Ang age bo ang thangjak, semo thangjak, hama sabo thangjak. Hai mai ma sabo je baksa busu thang ya rok, siya rok tongya diba. Chini Tripura o hwnkhe hai video rok chak pha se hai borok hwnkhe naisrajak ta mokol kona rok bai se naiyo. Nahale borok bwswk naithok. Tabuk khe ang nok sokphaijak. Omo hai video hai, omo mix si do, omo khe ang ta Atharabala o thangmani video. O borok parani hino haikhe hai heles kha. Sido. Tei tala ro, tala ro rok phai bai ya, tala ro rok. Tei wai jotini ang phai sang sai khle. Wai sabai social media ro rang chok tongo. Ro Atharabala ni bank bidi kwrwi hi. Ro de. Ro nai chok tongo. Samung se borok kaham khe tanglaiya na ro nang rok na. Nwng masa silo borok ba, tei masa kaisa Manipuri. Tani hamle o Rampodo ni bo nok bwskango si, bo si samung kaham khe to tanglai khe ba. Net kwrwi pho, hai kwrwi pho. Sangbadik rok nahawi ang bahaino rwnai chok tongo net kwrwi pho. Phaimani se kwdwng mangja, i hi ang bahaino. Wai bwswk ma phai sal da hande. Sal tama pha. Oro ma phaimani. Sal bwrwi sal ba kaya pa khe samung chaya. Oro phai brwng si net haya pho, hai haya pho khe ba. Otuo de. Ha? Otuo de. Ih, da Atharabala bank no nugya de, Atharabala bank. Gatak ba samung, haba haba se net haya pho. Hai bus. Ke bwswk rang hakha bo sasidi? 5 lakh. Ke puja rang haya de tumi nini? 700. 512 taka. 512? Haya. Bwsai dai roli ya. Hwnkhe no thang tong gari rok maya hwnkhe ba gari rok mang bo hapano passenger kaya hwnkhe ba hingwi phai tongo le. Je mama ja kanai. Or maile bosor bwrwng hamo na. Auto phai da hana na. Bwswk mai sor jale ongkhai khop le. Phaima tong nam le. Sikhe boro hai. Passenger mai ang le kwnwi san hai de na.